On regarde toujours le pouvoir tampon. On a le bêta pouvoir tampon, c'est la quantité d'acide fort ou base forte ajoutée à une solution tampon pour faire varier le pH d'une unité. Ou حكينا على هذه l'expression bêta c'est DCH3 plus sur DPH, la quantité d'acide fort sur la variation de pH ou la quantité de base forte sur la variation de pH. On a comparer les solutions tampons. Une meilleure solution tampon qui a une valeur de bêta plus grande. Il y a la meilleure solution tampon. Voilà. Meilleure solution tampon تكون plus efficace. هذا باش يكون كبير بزاف، خاص هذا يكون كبير بزاف وهذا صغير بزاف. معناتها تزيد une grande quantité d'acide fort بصح le pH varie peu. delta pH تكون صغيرة. انت تزيد une grande quantité d'acide fort بصح le delta pH يقعد صغير. تزيد une grande quantité de base forte بصح delta pH يكون صغير. إلا كانت هذا كبير بزاف وهذا صغير بزاف البيتا يكون كبير بزاف. وهنا نقولوا meilleure solution tampon. Bien sûr bêta يكون toujours en mol par litre, parce que DC c'est une concentration sur des pH 100 unités, donc maintenant l'unité de la concentration, il est en mol par litre, c'est la quantité d'acide fort ou base forte. Donc نشوفوا كيف نخرجوا هاد لا فالور دو بيتا، كيف نحسب pour une solution tampon، كيف نحسب باش نخرج، كيف ندير باش نخرج لا فالور دو بيتا exact mol par litre, la quantité d'acide fort ou la base forte. كاين deux méthodes pour déterminer la valeur de bêta. Calculer la valeur de bêta, il y a deux méthodes. Soit je calcule le bêta en fonction de x, donc on a x, ou la bêta en fonction de H3 ou plus. Il y a deux méthodes. Calculer le bêta soit en fonction de x ou là en fonction de H3 plus. Je vais commencer par la première méthode, en fonction de x. X, c'est une fraction. Qui fait une fraction. Pour une solution tampon, on a une solution tampon. فيها AH وفيها A-. AH و A-. هذه concentration تاع H وهذه A-. Le X هو يا ندي AH sur A- plus AH ou c'est la même chose, hein? X هو A- sur AH plus A- sur la somme. Ok? هذا نسميه C0. C'est une concentration constante parce que AH, une solution tampon فيها AH A-. AH ou A-. إلا زدت acide fort مع من يرياجي مع الA- يعطيك AH. وكان تزيد باز فورت ترياجي مع الAH تعطينا A-. معناتها AH A- toujours la somme تاعهم تكون constante. إلا لا باز فورت تاكل من AH تعطيني الA-. وإلا l'acide fort ياكل من A- يعطيني AH. De telle façon que la somme تقعد constante c'est C0. معناتها X c'est une fraction. Il y a l'AH ou dire à la C0, il y a l'A- à la C0, c'est la même chose. Donc, nous avons la valeur de X. Nous avons le bêta en fonction de X. Nous avons le bêta en fonction de X. On sait que bêta, c'est moins DCH3 plus ajouté à la solution tampon sur 2pH, ou plus DCOH moins sur DPH. Je vais exprimer en fonction d'acide fort ajouté ou en fonction de base forte ajoutée. Ça نخدموا بهذه باش نسهلوا لروحنا نقولوا الموا نخدموا بهذه. نقولوا بيتا هو DCOH- sur DPH. OK. حنا باغيين بيتا en fonction de x. هذا ما راهش en fonction de x. معناتها خصنا ندخلوا الاكس. كيف باش ندخل الاكس شندير؟ نضرب في دي اكس ونقسم على دي اكس. معناتها تولي عندي DCOH- sur DPH dx وهذه نخرجها نديرها DCOH- sur هذا على هذا على هذا وهذا على هذا dx fois dx sur dpH. Ok. Vous voulez un des deux termes. Premier terme, deuxième terme.
ماذا بيا نحوس على لي دو تيرم واحد بواحد. نبدا بهذا ومن بعد نروح لهذا ولا بهذا ونروح لهذا. نبدا بهذا دوزيام تيرم دي اكس سور دي بي اش. ساهل دي اكس سور دي بي اش. كيف ندير باش نخرج دي اكس سور دي بي اش؟ خصني لا ريلاسيون انتر بي اش و اكس. حنا اون سي كو solution tampon pH c'est pKa plus log A moins sur AH. خصني ندخل x. كيف ندخل x؟ حنا تاني على بالنا بلي x هو A moins sur C0 AH plus A moins. اوكي درت هذه لا بوسيبيليتي. حنا عندنا لي دو، ديت وحده منهم يا هذه يا هذه. سي كيف كيف يا اكس تكونسيديري كو هو ا اش سور سي 0 ولا ا موان سور سي 0. سي لا ميم شوز. نلقاو ميم ريزولتا ديجا. دونك سي ا موان سور سي 0. معناتها حنا تقول بلي ا موان اون فونكسيون دو اكس هو اكس فوا سي 0. سي اون كونستانت. وتنجم تخرج ال اش. حنا على بالنا بلي ا اش بلس ا موان هو سي 0. تخرج هذه تانجيكتيها هنايا، تانجيكتيها هنايا، تخرج ا اش يولي لك. دونك هذه تانجيكتيها هنايا تخرج لك ا اش هو 1 موان اكس فوا سي 0. هذه وهذه تانجيكتيهم هنايا في هذا لو رابور. On obtient pH égale pKa plus log x C0 sur 1 moins x C0. هذا يتسمبليفيو مع هذا يولي عندك pH égale pKa plus log x sur 1 moins x. حنا خصنا دي اكس سور دي بي اش. ندخل دي بي اش. دونك ندخل خصنا دي اكس سور دي بي اش. انا ندير دي بي اش. ندير دي بي اش تاعي شنو يعطيني؟ قلنا بي اش هو بي كا ا بلس لوغ اكس سور 1 موان اكس. معناتها دي بي اش بي كا ا سي اون كونستانت تروح. هنا اللوغ ماذا بيا نرده راه ديسيمال نرده يبيغيان. معناتها نديره الان هذا على الان 10. معناتها هو 1 سور الان 10 فوا الان اكس دي الان اكس دي الان اكس سور 1 موان اكس. اوكي دي بي اش ln 10 c'est 2,3 هو d ln x moins نقولوا moins d ln 1 moins x. ok وتعطيني 1,3 2,3 c'est هذا دي ln x هو dx sur x moins دي ln 1 moins x تعطيني moins tous les plus dx sur 1 moins x. ok bien sûr هادو كاع فوا 1 sur 2,3 نخرج دي اكس en facteur تعطيني دي بي اش sur 1 2,3 خرجه دي اكس en facteur تعطيني x فوا 1 moins x. هنا تعطيني هذا يطلع هنا وهذا يطلع هنا صافي تولي عندي 1. ويولي عندي هنا شخصني حنايا حنا خصنا دي اكس سور دي بي اش. دي اكس سور دي بي اش هو 2,3 x 1 moins x.
هذا le premier terme كملته راه en fonction de x. حنا خصنا بيتا en fonction de x. Deuxième terme شكونه dCOH sur dx كملت مع هذا غالي هذا dCOH sur dx. dCOH c'est la quantité de base forte ajoutée sur dx. أنا ما عنديش une équation la quantité de base forte en fonction de x. شنو نروح ندير نكتب l'équation chimique. Après l'ajout d'une base forte pour faire varier le pH d'une unité, nous avons une base forte, une solution tampon AH وفيها A-, شزدنا لها DCOH-. كتزيد DCOH-, DCOH- réagit مع AH pour former A-. C'est une base forte réagit مع AH pour former A-. نكتب la réaction. AH réagit avec OH- à la base forte pour former A- plus H2O. Hna, j'ai comme concentration AH en fonction de X. En fonction de X. AH ou 1 - X fois C0. Ou A- c'est X C0. Donc on a X C0. On a 1 - X C0. On a une quantité سموها DC on a DCOH-. On a XC. هذه AT0. T final. On a 1 - X C0 moins DCOH-. On a 0. On a XC0 plus DCOH-. Bon, aucun chouf la variation de la concentration de AH. Delta AH, la concentration de AH. Je me dis que delta AH, il y a AH final moins AH initial. Ou il y a هذه ناقص هذه. هذه ناقص هذه هي moins DCOH-. OK, moins DCOH- هذه ناقص هذه. هذا يتسامبليفيا ويبقى لك moins DCOH-. انا كنشوف هنايا دي سي دلتا او اش هي نجم نقول عليها هي دلتا او اش هي دي ا اش لا فارياسيون دو لا كونسونطراسيون دو ا اش. اوكي دي ا اش هي دلتا ا اش وهي ا اش فينال موان ا اش انيسيال. خرج بهذه ليغاليتي. نجم اكسبريميها en fonction de A-. Delta, la variation de la concentration de A- هي A- final moins A- initial. هذا ناقص هذا x0 مع x0 يروح هي plus dc OH- و égal delta A- هي dA-. وهنا نجم نخرج une équation ولا une égalité une relation dA- égale moins dAH ou égale DCOH-. على درت هاد ليغاليتي حنا ما عندناش دي زانفورماسيون على ما عندناش une équation COH en fonction de x. ما عنديش une équation COH en fonction de x باش ندير ديريفي. بصح عندي une équation de A- en fonction de x ولا AH en fonction de x. كي نخرج في هاد ليغاليتي معناتها نجم نخرج دي سي كون هذه نديفيزي على اكس على دي اكس هذه على دي اكس هذه على دي اكس هذه على دي اكس. راني عندي ا موان اون فونكسيون دو اكس ها ولا ا موان اون فونكسيون دو اكس سي اكس سي زيرو معناتها دي ا موان سور دي اكس هي سي سي زيرو تخرج لي. ها دوك نشوفو حنا خرجنا دي ا موان ايكال دي ا اش moins DAH égale moins la plus DCOH-. Divisé à la x, DA- sur dx moins DAH sur dx égale plus DCOH- هذا رانا نحوسو عليه sur dx. حنا عندنا on sait que A- هو x c'est 0 معناتها DA- sur dx égale C0.
حنا على بالنا باللي AH هو 1 moins x c'est 0 معناتها DAH sur dx هو هنا ديريكتومون هو moins c'est 0 نجي هنايا ديريكتومون هذا égal directement c'est 0 هنايا موان مع الموان تولي بلس هذا سي 0 معناتها نجم نقول نو هنايا هذا ماشي هنايا égal سي 0 هذا سي 0 هذا بالموان مع الموان تولي سي 0 دونك معناتها نقول دوزيام تيرم dCOH moins sur dx égale C0. On a bêta, c'est le premier terme fois le deuxième terme. Bêta, c'est le premier terme dCOH moins sur dPH fois sur dx, on a dx dph هو 2,3 أو حسبناه 2,3 x 1 moins x fois C0 1 moins x. Donc هذه l'expression du pouvoir tampon. هذا c'est C0, هذا c'est C0, هذا C0 ou dx sur dph هو 2,3x 1 moins x معناتها تجي C0 هنايا. On obtient l'expression de pouvoir tampon en fonction de x. Bêta هو 2,3 x C0 1 moins x. بون نعاود نقول لي رابيدمون غير هنايا في لو بروميير تيرم على بالي بلي لي زيتيديون غادي يتخلطوا هنايا في هاد لو تيرم تاع دي سي او اش موان سور دي اكس كيف خرجته في هاد الدلتا. نجم تيفيتي هاد الدلتا كاع هاد الخدمه تيفيتيها تجي غير هنايا صغر تجي غير هنايا كيف تخرج لا غولاسيون. انت شا زدت اون باس فورت. اون باس فورت شا غادي تكونسومي اون باس فورت. اون باس فورت تكونسومي ا اش معناتها زدت DCOH moins. شا تكونسومي تكونسومي AH معناتها السيستم تاعي غادي يخسر AH معناتها هي موان دي سي موان دي AH ديريكتومون هي موان دي AH. كي تكونسومي AH لا باس فورت كي تكونسومي AH شا غادي تمد ليه OH moins غادي دي بروتوني ل AH بور فورمي A moins معناتها السيستم تاعي غادي يربح اون كونتيتي A moins معناتها بلوس دي ا موان ديريكتومون بلا ما تفوت كاع على هاد الخدمه هادي كاع ما تفوتش عليها. معناتها نتايا غادي تزيد اون باس فورت تكونسومي لاسيد معناتها موان دي ا اش تفورمي لا باز بلوس دي ا موان. وهنا ديفيزي بار دي اكس ديفيزي بار دي اكس ديفيزي بار دي اكس ا اش عندك اون فونكسيون دو اكس ا موان عندك اون فونكسيون دو اكس هذا اكس سي زيرو وتخرج لك ديريكتومون سي زيرو. ماشي بالسيف عليك تفوت على كاع هاد الخدمه غير من هنايا وتخرج لا غولاسيون. هنا وكان باغ اكزومبل درتها بدي اش 3 بلس كان زعما زدت اش 3 بلس هنا زدت اش 3 بلس اش 3 بلس فا كونسومي ا موان معناتها اش تولي عندي دي اش 3 بلس سور دي اكس موان دي ا موان سور دي اكس وتولي لي عندي كي كونسومي ا موان نفورمي ا اش بلس دي ا اش سور دي اكس. Bon, on a le pouvoir tampon binaire donné par la formule, cette formule. Donc, c'est en fonction de x. On a x, il y a a moins sur a moins plus ah. On a a moins sur C0 ou là directement bien sûr ou là dire tanit AH sur C0 les deux غادي يمدوا لك la même valeur. Exemple
une solution tampon A- égale 0, par exemple 0,5, ou fiha AH, on par exemple, égale à 0,1. Ok? On va x, par exemple, on calculer le pouvoir tampon, calculer le bêta, de la solution tampon. Je vais faire directement, نخرج le x, نديه a- par exemple sur C0, هو 0,05 sur la somme 0,15. Ok, j'obtiens un x, une valeur de x. On va directement le bêta égale 2,3 x C0 1 moins x. Bien sûr C0 avec C0 on a 0,15 ou x le rapport 0,05 sur 15. Vous avez le bêta tag en mol par litre. Quand on dire x AH sur C0 0,1 sur 0,15, on a une autre valeur de x, on dit bêta égale 2,3 x C0 1 moins x. On a la même valeur de pouvoir tampon. C'est vrai, c'est pas le même x, c'est pas le même x. Ça a x fois 1 moins x. Ok? 1 moins x fois x, maintenant, tu as la même valeur. Ok? C'est vrai, mais nous le même valeur de x, ça a la même valeur de bêta. Donc, vous pouvez faire les calculs, vous trouvez la même valeur de bêta. Soit vous utilisez la relation A- sur C0 ou la AH sur C0. Mais on a le même x, ça vous l'application dans le bêta, vous avez la même valeur de bêta. Bon, explication graphique. On a le bêta, 2,3 x 1 moins x. Ou bêta angolo, 2,3, bien sûr fois C0. C0 x moins 2,3 C0 x au carré. Bon, on peut tracer la courbe bêta en fonction de x. Bon, bêta en fonction de x. On a bêta ou x x c'est une fraction. On varie entre 0 et 1. Donc c'est une parabole. Elle a la forme. Ok. Bon, la valeur maximale de bêta max, c'est dérivée nulle. d bêta sur dx égale 0. Les coordonnées de bêta max. La dérivée de il y a 4,6 C0 x moins 2,3 C0. خرج x من هنايا x غادي يخرج لي 0,5. معناتها bêta max correspond à x max égale 0,5. خرج bêta max. بون نجم نخرج bêta max. هذا ال x max نانجيكتيه هنايا ونخرج bêta max. بون سي لوجيك. bêta max égale 0,5. Quand on regarde le pH qui correspond à x max égale 0,5, on a pH en fonction de x, pH égale pKa plus log guinée en fonction de x et 1 moins x. x 0,5 sur 0,5 غادي هذا يروح للزيرو. معناتها عند هذه x max pH égale pKa. اوكي. مقبل قلت لكم باللي قاعد ندير x نحسبه ب AH
sur C0 ou là نحسب x en fonction de a moins sur C0 c'est la même chose. Quand tu vois la courbe كاين deux valeurs de x هنا عندنا x1 هنا عندنا x2 شوفوا هنا deux valeurs de x chaque deux valeurs de x عندهم même valeur de bêta chaque deux valeurs de x عندهم même valeur de bêta OK هذه مع هذه عندهم même x هذا مع هذا عندهم même bêta هذا مع هذا البوان هذا مع البوان عندهم même bêta OK كاع عندهم لو ميم بيتا هذا مع هذا مع هذا عندهم ميم بيتا معناتها الاكس قد يكون ديفيرون بصح البيتا قد يكون لو ميم دونك سي بور سا قلت لكم تدي ا اش سور سي 0 ولا ا موان سور سي 0 تلقى الميم فالور دو بيتا. هذا هو لو بوفوار طومبون en fonction de x. دوك نشوفوا لو بوفوار طومبون en fonction de h3+.